Ih zanc naaiv yie aengx daaih doqc gouv bun mienh muoz-doic mbuo muangx oc. Ih zanc mv diuh gouv naaiv heuc Gieng Si. Zinh ndaangc loz-hnoi lauh haic aqv. Maaih norm laangz laangh mbuox heuc Guong Hanv. Naaic norm laangz maaih buonc mienh nor. Naaic buonc mienh maaih buo dauh mienh, maaih ninh nyei maa, ninh nyei dorn, aengx caux ninh nyei mbuangz. Ninh nyei mbuangz nyei mbuox heuc Gieng Si. Ninh mbuo i gox dorng jaa daaih maiv gaengh nangc lauh, corc se maiv gaengh maaih fu'jueiv. Gieng Si naaic se benx zuqc yietc dauh sieqv ndortc naanc. Ninh maiv maaih die maa, ninh gan zuqc muoz-doic hlo daaih. Ih zanc ninh dorng jaa, ninh gengh se hnamv haic ninh nyei nqox. Ninh aengx hnamv haic ninh nyei maa-buoc. Ninh hnamv ninh nyei maa-buoc dorngx ninh ganh nyei zien maa. Ninh nyei maa-buoc naaic se sin zaangc maiv nangc henv, kungx deix butv baengc hnangv. Ninh nyei maa-buoc oix zuqc hopv wuov ndiev ndoqv nyei wuom. Dieh nyungc wuom nor, ninh nyei maa-buoc hopv liuz butv baengc aqv. Ninh mbuo nyei biauv naaic yiem leih ndoqv go nyei. Ninh mbuo ndorm hmuangx longc nyei wuom naaic, ninh mbuo wetv ga'ndiev ndau-ndiev cuotv wuom daaih, liuz ndamv daaih longc. Mv baac ninh nyei mbuangz Gieng Si oix zuqc hnoi-hnoi mingh wuov ndiev ndoqv ndamv wuom daaih bun ninh nyei maa-buoc hopv. Maaih hnoi nor, Gieng Si mingh wuov ndiev ndoqv zaangh wuom daaih bun ninh nyei maa-buoc hopv. Ninh mingh taux wuov ndiev ndoqv zaangh jienv wuom liuz, ninh nzuonx biauv nyei ziangh hoc, lungh ziouc gieqv lungh gieqv ndau, borngz mbuo borngz nziaaux nyei, haeqv Gieng Si maiv doic nzuonx aqv. Ndaamv-jauv naaic deix dorngx se maaih mienh daaih zoux laangh dingh yiem jienv wuov. Mv nzunc Gieng Si ziouc bieqc naaic laangh dingh mingh yiem jienv wuov zuov. Zuov taux borngz mbuo borngz nziaaux baac liuz, ninh cingx daaih manc-manc nzuonx. Ninh nyei nqox yiem wuov biauv zuov, zuov ndongc haaix yaac maiv buatc ninh nyei auv nzuonx. Zuov gau hmuangx nziemx aqv, ninh nyei auv cingx daaih taux. Ninh nyei nqox ciepv buatc ninh, ninh nyei nqox qiex jiez daaih. Ninh nyei nqox naaic gaax ninh mingh haaix daaih ndongc naaic nyei lauh cingx daaih taux biauv. Gieng Si ziouc dau ninh nyei nqox gorngv, Yie maiv duqv mingh haaix niaa. Yie mingh wuov ndiev ndoqv zaangh wuom hnangv. Yie zaangh jienv wuom liuz nzuonx nyei ziangh hoc, buangh zuqc borngz mbuo borngz nziaaux nyei, yie maiv doic nzuonx. Yie oix zuqc yiem wuov ndiev laangh dingh zuov, borngz mbuo borngz nziaaux baac liuz yie cingx daaih nzuonx. Wuov nzunc hnoi ninh nyei nqox yaac maiv sienx ninh nyei waac aqv. Ninh nyei nqox laaic ninh mingh nziaauc hnangv. Ninh nyei nqox ziouc zunc ninh biaux aqv. Ninh ndongc haaix mbuox ninh nqox, ninh nqox yaac maiv sienx ninh nyei waac aqv. Ninh oix zuqc nyiemv jienv mbenc ninh nyei ga'naaiv, yietc zungv dorh jienv mingh cuotv ninh nyei nqox nyei biauv, ninh nyei nqox maiv longc ninh yiem aqv. Lungh muonz zanc mangc mingh haaix bung yaac mapv maengh mapv hmuangx nyei. Gieng Si maiv hiuv duqv oix zuqc mingh haaix ndau aqv. Gieng Si ziouc nyiemv jienv mingh, mingh mingh dangh nor, ninh ziouc zueiz njiec wuov mingh longc qaqv nyei nyiemv. Naaic norm ziangh hoc biauv-hlen mienh haiz ninh nyiemv, ziouc cuotv daaih mangc ninh aqv. Biauv-hlen mienh ziouc naaic gaax, Naaic haaix dauh? Haaix dauh yiem naaic ndiangx-gorn mapv maengh mapv hmuangx nyei zueiz jienv naaic nyiemv? Biauv-hlen mienh daaih fatv deix ziouc zieqv duqv ninh aqv. Ziouc ken jienv ninh bieqc gu'nyuoz ninh mbuo nyei biauv mingh naaic gorn-baengx aqv. Gieng Si zorqv gorn-baengx gorngv mbuox nzengc ninh mbuo liuz, ninh mbuo ziouc korv-lienh haic Gieng Si aqv. Ninh mbuo heuc Gieng Si caux ninh mbuo yiem. Gieng Si maiv maaih dorngx mingh daaih, ninh ziouc caux biauv-hlen mienh yiem aqv. Mv baac ninh maiv doic ninh nyei nqox daaih. Ninh heuc biauv-hlen mienh maiv dungx gorngv mbuox haaix dauh gorngv ninh caux biauv-hlen mienh yiem. Gieng Si caux biauv-hlen mienh yiem duqv lauh deix aqv. Mv baac Gieng Si hnoi-hnoi mingh wuov ndiev ndoqv zaangc wuom daaih, dorh nzuonx daaih heuc biauv-hlen mienh dorh mingh bun ninh nyei maa-buoc hopv. Ninh nyei maa-buoc aqv, maiv hiuv duqv gorngv naaic se Gieng Si mingh zaangh daaih nyei wuom. Ninh nyei maa-buoc laaic duqv biauv-hlen mienh gengh se ndongc naaic nyei hnyouv longx. Zoux gau biauv-hlen mienh diev maiv duqv aqv, ziouc mbuox ninh nyei maa-buoc aqv, gorngv wuom naaic se maiv zeiz ninh mbuo zaangh daaih, wuom naaic se Gieng Si zaangh daaih. Biauv-hlen mienh ziouc gorngv gorn-baengx mbuox nzengc ninh nyei maa-buoc liuz, ninh nyei maa-buoc ziouc longc qaqv nyei nyiemv aqv. Benx zuqc ninh nyei maa-buoc laaic duqv ninh nyei mbuangz ganh biaux. Zien-zien se ninh nyei dorn ganh zunc ninh nyei mbuangz biaux. Ninh ziouc zuov ninh nyei dorn mingh ndeic nzuonx daaih. Ninh ziouc longc qaqv nyei hemx ninh nyei dorn aqv. Heuc ninh nyei dorn ndongc haaix oix zuqc mingh lorz ninh nyei mbuangz nzuonx daaih. Ninh muangx haiz ninh nyei maa gorngv liuz, ninh ziouc hiuv duqv gorngv ninh dorngc mingh ndo haic aqv. Ninh ziouc nyiemv jienv mingh lorz ninh nyei auv nzuonx aqv. Ninh mingh taux ninh nyei auv wuov, ninh ziouc laengz dorngc aqv. Tov ninh nyei auv nzuonx taux ninh aqv. Gieng Si buatc ninh nqox nyiemv, ninh yaac qaqv nyiemv. Ninh hiuv duqv gorngv ninh nqox laaic dorngc mingh. Ih zanc ninh nqox daaih laengz dorngc zuiz, ninh yaac guangc zuiz bun ninh nqox aqv. Ninh yaac aengx caux ninh nqox nzuonx mingh yiem hnangv loz wuov mi'aqv. Gieng Si nyei maa-buoc corc se butv baengc maiv haih longx. Ninh maiv oix nyanc haaix nyungc, kungx deix oix nyanc mbiauz hnangv. Ninh nyei nqox yaac oix zuqc hnoi-hnoi mingh lorz mbiauz zorqv daaih zouv bun ninh nyei maa-buoc nyanc. Ninh nyei nqox mingh zorqv gau mbiauz yaac zorqv nzengc aqv. Maiv maaih mbiauz bun zorqv aqv. Ninh nyei nqox hnoi-hnoi mingh lorz mbiauz, yaac maiv maaih haaix hnoi zorqv duqv mbiauz. Ninh nyei maa-buoc maiv oix nyanc hnaangx daaih, jaic gau zengc deix mbungv hnangv. Zoux gau ninh mbuo i gox maiv lamh kaux aqv. Maiv hiuv duqv oix zuqc mingh haaix ndau lorz mbiauz aqv. Gieng Si hnoi-hnoi mingh wuov ndiev ndoqv zaangh wuom daaih bun ninh nyei maa-buoc hopv. Maaih hnoi nor, ninh mingh taux wuov ndiev ndoqv zaangh wuom, ninh ziouc yietc diuh ndoqv mangc nzengc, mangc haaix ndau yaac maiv maaih yietc dauh mbiauz. Wuov nzunc hnoi ninh ziouc zueiz njiec wuov ndoqv-hlen mingh longc qaqv nyei nyiemv aqv. Ninh zueiz jienv wuov ndoqv-hlen nyiemv gau, ziouc mangc buatc wuov ndoqv maaih dauh mbiauz nor yiem go nyei, ziouh jienv wuom daaih lorz ninh. Naaic dauh mbiauz se fin-jaa benx daaih. Naaic dauh mbiauz ziouh wuom daaih taux ninh nyei ga'hlen, ziouc caux ninh gorngv waac gorngv, Meih se zeiz yietc dauh mienh longx mienh. Meih gox mangc meih nyei domh mienh longx haic. Meih oix longc mbiauz dorh mingh bun meih nyei maa-buoc nyanc. Yie laengz faatv bun meih. Mv baac meih oix zuqc laengz waac caux yie. Gieng Si muangx haiz naaic dauh mbiauz gorngv liuz, ninh ziouc gaanv gaanv jienv dau gorngv, Duqv nyei, duqv nyei. Laengz haaix nyungc waac yaac duqv nyei. Naaic dauh mbiauz ziouc mbuox ninh gorngv, Yie laengz faatv mbiauz bun meih yietc hnoi i dauh. Meih oix zuqc maiv dungx mbuox haaix dauh gorngv meih zoux haaix nyungc haih duqv mbiauz daaih. Meih oix zuqc bingx jienv maiv dungx mbuox yietc dauh mienh. Haaix dauh yaac maiv dungx mbuox. Meih ganh hiuv hnangv. Gieng Si laengz liuz waac naaic dauh mbiauz, naaic dauh mbiauz ziouc mbuox Gieng Si mingh gaeqv hmei luangh daaih, guaengx njiec wuov ndoqv, yietv fengx faaux ziouc duqv i dauh mbiauz daaih, ziouc dorh jienv nzuonx mingh zouv bun ninh nyei maa-buoc nyanc aqv. Ninh zorqv mbiauz daaih zouv bun ninh nyei maa-buoc nyanc. Zoux gau ninh nyei maa-buoc yaac manc-manc manc-manc longx jienv daaih, henv jienv daaih aqv. Ninh hnoi-hnoi mingh wuov ndiev ndoqv zaangh wuom daaih bun ninh nyei maa-buoc hopv. Haaix hnoi yaac hnengx jienv i dauh mbiauz nzuonx. Zoux gau ninh nyei nqox yaac maiv sienx ninh nyei waac aqv. Ninh nyei nqox yaac hnamv gorngv zoux haaix nyungc ninh ganh benx ziangh dorn, ninh zungv zorqv maiv duqv yietc dauh mbiauz. Ninh nyei auv zoux m'sieqv dorn, zoux haaix nyungc hnoi-hnoi yaac zorqv duqv i dauh mbiauz hlo gau hnengx jienv nzuonx. Ninh ziouc hnamv gorngv, daaix haih maaih dieh dauh m'jangc dorn zorqv mbiauz daaih bun ninh nyei auv hnangv. Mv zeiz nor, ninh nyei auv zoux haaix nyungc hnoi-hnoi haih zorqv duqv i dauh domh mbiauz ndongc naaic nyei hlo. Maaih hnoi nor, ninh ziouc oix cienh ninh nyei auv aqv. Ninh nyei auv mingh wuov ndiev ndoqv zaangh wuom, ninh ziouc gan jienv ninh nyei auv nqa'haav nqaang mingh aqv. Buatc ninh nyei auv zaangh ziangx wuom an jienv wuov ndoqv hlen, liuz ninh nyei auv aengx mingh wuov lomc baeng hmei luangh daaih, zorqv hmei luangh yietv guaengx njiec wuov ndoqv mingh, yietv fengx faaux ziouc duqv i dauh mbiauz daaih hnengx jienv nzuonx aqv. Ninh nyei auv dorh jienv mbiauz nzuonx daaih zouv bun ninh nyei maa nyanc liuz, hmuangx nyei ziangh hoc bueix njormh wuov ninh ziouc naaic ninh nyei auv aqv. Ninh nyei auv haiz liuz ziouc hiuv duqv bingx ninh nyei nqox maiv mbueiz aqv. Ninh nyei nqox buatc nzengc mi'aqv. Ninh oix zuqc gorngv gorn gorngv baengx nyei mbuox ninh nyei nqox aqv. Da'nyeic hnoi ninh nyei nqox ziouc gan jienv ninh nyei auv mingh wuov ndiev ndoqv zaangh wuom aqv. Ninh nyei nqox gan jienv mingh taux wuov ndiev ndoqv, ninh zaangh jienv wuom an jienv wuov ndoqv hlen liuz, wuov nzunc hnoi ninh aengx hnangv loz nor zoux. Ninh aengx mingh wuov lomc gaeqv hmei luangh daaih, ziouc zorqv hmei luangh yietv guaengx njiec wuov ndoqv mingh, yietv fengx faaux, yaac maiv buatc yietc dauh mbiauz. Aengx zorqv hmei luangh yietv guaengx njiec wuov ndoqv, yietv fengx faaux yaac maiv buatc yietc dauh mbiauz. Ninh hnangv naaic zoux gau ziex nzunc yaac maiv duqv yietc dauh mbiauz. Ninh mbuo i gox mangc nzengc yietc diuh ndoqv, yietc dauh mbiauz yaac maiv maaih. Ninh mbuo i gox zorqv gau mbiauz yietc dauh yaac maiv duqv. Oix zuqc zaangh jienv wuom nzuonx hnangv, maiv duqv yietc dauh mbiauz nzuonx. Yiem naaic daaih ninh mbuo i gox zorqv maiv duqv mbiauz aqv. Ninh nyei maa maiv oix nyanc hnaangx daaih, aengx jaic jienv mingh, jaic jienv mingh, zoux gau maiv maaih yietc aax qaqv aqv. Ninh nyei nqox ziouc zueiz jienv wuov biauv-menc longc qaqv nyei nyiemv aqv. Ninh hnamv gorngv weic laaix ninh ganh maiv sienx ninh nyei auv nyei waac. Ninh nyei auv se yietc dauh auv-longx, mv baac haaix zanc ninh yaac maiv sienx ninh nyei auv nyei waac cingx daaih hnangv naaiv nor. Ninh ziouc gueic njiec wuov mingh nyiemv. Nyiemv gau ziouc ninh nyei wuom-mueic ndiepv njiec wuov ndau. Ndiepv gau ndau ndorn daaih ziouc buatc ndau nzaeqv aqv. Haeqv ninh ziouc tiux nzuonx biauv mingh heuc jienv ninh nyei auv daaih caux mangc. Ninh nyei auv daaih taux ziouc buatc cuotv norm wuom-domh nor, ziouc buatc maaih i dauh mbiauz nor yiem wuov nzueic gau. Ninh nyei auv ziouc zorqv korqv daaih ndamv wuom seix, ziouc haiz naaic deix wuom hnangv ndoqv nyei wuom nor. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo ziouc ndamv naaic deix wuom dorh mingh bun ninh nyei maa hopv, ziouc aengx zorqv naaic deix i dauh mbiauz dorh mingh zouv bun ninh maa nyanc. Da'nyeic hnoi ndorm ninh mbuo aengx daaih taux mangc, aengx buatc naaic norm wuom-domh wuom daaih ndongc loz wuov, aengx buatc maaih i dauh mbiauz hnangv loz wuov nor. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaic se gu'nguaaic lungh ceix daaih bun. Yiem naaic daaih ninh mbuo yaac maiv zuqc mingh wuov ndiev ndoqv zaangh wuom go gau dorh daaih bun ninh maa hopv, yaac maiv zuqc mingh haaix ndau zorqv mbiauz dorh daaih bun ninh maa nyanc. Wuom caux mbiauz yiem ninh mbuo nyei biauv-menc hnangv. Yiem naaic daaih Gieng Si nyei nqox yaac sienx nzengc ninh auv nyei waac. Ninh auv gorngv haaix nyungc ninh yaac maiv nzaeng. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv i laanh mienh maaih hnyouv dorng jaa benx i gox naaic, oix zuqc suonc fiem suonc eix, oix zuqc meih muangx yie, yie muangx meih, cingx daaih haih dorng jaa, cingx daaih haih fiouc seix duqv kuh yiem kuh nyanc njien-youh yietc liuz mingh. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv.